tere! Räägiksin täna sulle sellest, kuidas erinevad ained minu elus on mõjutanud mind. Kuidas ma olen püüdnud põgeneda ära, kasutades neid nende igapäevaste mingisuguste murede eest, probleemide eest. Alustaksin võib-olla alkoholist. Alkoholiga puutusin ma kõige esimesena kokku. Juba varajases lapsepõlves teadsin ma, mis asi on alkohol. Kuna 90ndate alguses oli meil nii-öelda siis peres väike ettevõtlusvorm, nimelt alkoholimüük, muidugi mitte ametlik. Ja läbi selle siis nii-öelda ettevõtlusvormi sain ma kokku puutuda inimestega, kes siis seda alkoholi tarbisid, kes olid erinevates seisundites. Ja ma sain juba siis näha, mida see vedelik on võimeline tegema. Ise, nii palju kui ma mäletan, esimest korda purju jõin ma ennast mingi 9-aastaselt võib-olla, kus me läksime sõbra juurde ööseks. Ja siis üks sõpradest tõi kanget alkoholi ja sellest me siis ennast täis jõime seal oksendamiseni. Ja hirmus pahale olla siis. See oli niisugune kogemus, esimene siis. Muidugi suitsu sai juba pahvima hakatud kuskil salaja nurga taga. Oli huvitav. Kõik täiskasvanud näitasid eeskuju ka ja enda minu vanematest keegi alkoholi ei tarbinud niimoodi, selles suhtes ei kuritarvitanud ega ei suitsetanud. Aga vaadates ümberringi siis ikka tekkis huvi, et mis see on ja proovida seda. Ja siis aega edasi, vaikselt sai ikka kuskil midagi proovitud jälle, huvitav ja äge ja 11-12-aastaselt pidustused, mingisugused üritused, jaanipäevad, alkohol liikus ikka ringi ja siis oli hirmus äge ennast purju juua. Aga see aeg nagu olid see noor poisike, jah, on mingisuguste sisemiste probleemidega, eks ju. Aga ei osanud seda veel nii väga kuritarvitada, seda alkoholi. Et see kuritarvitamine pigem tuli hilisemas eas, kus kohas püüdsin siis põgeneda nii-öelda reaalsuse eest, tuimestada ennast. Aga siin 12, võib-olla 13-aastasena äkki käisin ma läbi niisuguse sõltuvuse, mis oli seotud bensiiniga. Et kuna sai siklitega ringi sõidetud ja kõvasti neid putitatud, siis bensiin on ikkagi see nii-öelda aine, millega sai kokku puudutud ja lõhnas huvitavalt ja siis sai seda seal nii mõndagi korda nuusutatud, kuni see kasvas üle siis täitsa kohe nagu sõltuvuseks. Et peale kooli mõne sõbraga või siis enamjaolt üksinda läksid nagu oma maailma ära, kus kohas natukene seda siis nii-öelda sisse hingates omale läksid täitsa enda maailma, kus oli nii-öelda palju ägedam ja palju rahulikum kui see, mis toimus selge peaga. Mingisugused koduprobleemid, midagi, mis on kooliga seotud. Et oli üks nagu variant, mis aitas nagu põgeneda. Aga mingi aega seda tehes ma tundsin kohe füüsiliselt, kuidas see nagu mõjutab mind peale seda, kui ma seda teinud olin.
et see nii-öelda siis pohmell või see teadvusele tulek oli väga sükene raske. Ja mingi hetk oli see koht, kus kohas ma sain aru, et kui ma niimoodi jätkan, siis füüsiline keha lihtsalt tagajärjed on lihtsalt pöördumatud. Mingi nagu sisetunne midagi ütles nagu sees. Ja ma lõpetasin siis nii-öelda bensiiniga mängimise, kuigi see polnud enam üldse mäng. Ja suitsetamine, see oli nagu sükene väga süütu enda arust. Käis ka nagu vaikselt elus kaasas või kõrval. Salaja tehtud. Et vanemad ei teadnud midagi sellest. Ja alkoholi tarbimine, see muutus iga nädalavahetuse normaalseks tavaks, kus kohas juba terve nädala ootasid, millal tuleb reede, millal saab ennast siis täis kaapida, tehti mingid plaane, mõeldi kuhu minna, mis peod, kuhu, mismoodi, mis majapeod. Ja siis nädalavahetusel joodi ennast purju ja oli hirmus äge. Vähemalt nii tundus tol ajal. Aga siis muutus see nagu järjest üksluisemaks, kuidagi nagu, ma ei tea, et see on nii tavaline, et see ei näinudki selles nagu midagi enam, et see on nii väga jama on või nagu halb on. See oli nagu iga nagu elus täitsa tavaline asi. Ennast täis juua ja suitsu teha. Alkoholijoobes olen sõitnud tsikliga ringi, autodega kihutanud. Olen saanud karistada alkoholis juhtimise eest. Olen olnud rooliodik. Ja. Aga eks need nii-öelda mingisugused kogemused, mis said siis kogetud, tehes midagi millegi hakkama saades, kus kohas said siis karistada või purjus peaga kaklema mindud kellegiga, siis selge peaga nii-öelda selgeks saades mõeldud selle üle, mis siis nagu korda sai saadetud, et ma olin nagu ikkagi mõtlema, panin natukene nagu mõtlema ennem kui alkoholi tarbid, tarbisin, et kus ma seda teen, kellega ma seda teen. Üldjuhul suurematel üritustel püüdsin mitte nagu tarvitada alkoholi, kuna teadsin, et niigi olid probleemid vägivallaga, siis alkoholi tarbides minnes üle teatud piirist võis toimuda midagi, mille üle siis võisin pärast nagu tunda häbi isegi, et millega kui hakkama on saadud. Siis kuskil sinna 17-18 aastaselt juba sai hakatud tarbima, proovima esimest korda narkootilisi aineid. Ekstasi, amfetamiin, kokaiin. Et samamoodi alg oli huvitav. Andis nagu niisuguse kogemuse, et midagi teistsugust. Aga hiljem hakkasin seda kuritarvitama, kuna see oli täiesti teistsugune kogemus võrreldes sellega, mis igapäevaselt elus toimub. Et samamoodi nagu andis võimaluse ära minna. Ma arvasin, et annab mulle võimaluse ära põgeneda selle tühjuse eest, mis mu sees nagu valitses. Sest kuskil 20-ndatesse jõudes vaadates elu kõike, mis nagu ümberringi toimub, see oli jah süke nagu pime öö. Ja
kui see ettevõtlusega tegelema hakatud, siis mingil ajal, kus olid nii-öelda siis keerulised ajad, kus ei osanud nagu midagi ette võtta asjadega, siis lihtsalt oli ajad, kus kohas sain ennast tuputatud alkoholi sisse, õhtuti sai peale siis nii-öelda pikka väsitavat tööpäeva pool liitrit kanget alkoholi endale sisse aetud ja see kestis, ikka kestis. Aga mingil hetkel jälle tuli see koht, kus kohas ma sain aru, et midagi on vaja muuta, et niimoodi ei saa jätkata nagu. Aga kui ma tulin nagu selle arusaamise juurde, et on vaja midagi muuta, siis toimus elus nagu midagi, et kas tuli mingi inimene mu ellu, kes andis mulle põhjust või motivatsiooni võtta ennast natukene käsile. Et see tühjustunne sees sai natuke nagu täidetud. Aga see oligi nagu ainult nii kaua, kuni see inimene või siis see mingisugune eesmärk motiveeris mind midagi tegema. Et see on olnud jah, huvitav teekond, kus nende ainetega on saadud mängida. Kas saab seda ka mänguks nimetada muidugi, aga täna siit vaadates on see olnud huvitav kogemus, kui sa oled sellest vaba ja kui sa ei pea enam põgenema nagu sisemise tühjuse eest. Täna tagasi vaadata on see palju nagu lõbusam ja huvitav, aga kui oled selles pimedas seisundis või selles olekus, kus kohas, kas sul on see paha olla, pohmell ja kõik need igapäevased probleemid, mida sa probleemiks pead, suruvad peale, siis ei ole see mitte üldsegi nii lõbus. Aga jah, täna ma võin öelda, et ma olen vaba nagu nendest ainetest. Ma ei kuritarvita neid. Ja soovin ka sulle vabanemist nendest ainetest ja sisemise rahu leidmist sulle.